Анкерлар ҡуйылып сығарырға, ни, ҡуйылған уже анда. Электә анда бер 60-нсы йылдарҙан бирле мында кемдер заниматься итә инде. Вот карталар бар. Шу картаға алынған бөтөн юлдары, шул трассалары. Альпинисттар килә мына был тауға. Мында лежак булған шикелле. Серегән уже. Һауа бында һәйбәт. Һәм эҫе көндәрҙә, эҫе айҙарҙа бында бик эҫе түгел. Анталияға ҡарағанда. Анталияда бик дымлы була, эҫе була. Ә бында комфортно.